أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ, Аллах буюрса. Бюгюн бизни бла бир да терен магъаналы хадис. Абу Хурайрадан келген хадис, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди: «انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم». Файгъамбарыбыз айтханды, дейди: «Къарагъыз кесигизден онгсуз адамлагъа, эм да къарамагъыз кесигизден онглу адамлагъа. Ол Аллах сизге берген ниъматлагъа, Аллах сизге берген ашхылыкълагъа шукур этерге тыйыншлыды», — дейди. Шукур этерге тыйыншлыды, дейди. Бу хадисде Файгъамбар алейхиссалату вассалам бизге юретеди, дунияда Аллах берген ниъматлагъа шукур этерге керек болгъаныбызны. Эм да ол шукур этген къалай тынч боллугъун да юретген этеди. Аллахха бизге берген ашхылыкълары ючюн шукур этерге къалай тынч болгъанын юретген этеди. Дунияда Аллах субханаху ва тагъала адамлагъа не тюрлю ашхылыкъны да берген этеди. Ма бизде небиз бар эсе да, ол барысы да Аллахданды. Аллахны рахматы бла, Аллахны джумушакълыгъы бла барды бизде. Саулугъубуз болсун, байлыгъыбыз болсун, юйюбюз, юйдегибиз болсун, билимибиз болсун, башха затыбыз болсун, ишибиз болсун. Небиз бар эсе да, ол бизге Аллахны рахматы бла джетген затды. Аллах джумушакълыгъы бла бизге берген ашхылыкъладыла ала. Кёзюбюз кёрген этеди, тилибиз, аузубуз сёлешген этеди, къулагъыбыз эшитген этеди, къолубуз къымылдагъан этеди, аягъыбыз джюрюген этеди. Ол барысы да ашхылыкъладыла. И ол ашхылыкълагъа барысына да биз шукур этерге керекбиз. Аллахха сау бол дерге керекбиз. Къуру бир кере тюл, сау джашауубузну Аллахха шукур этиб чыгъаргъа керекбиз. Биз Аллахха бизге берген ашхылыкълары ючюн шукур этиб, тохтаусуз шукур этиб турсакъ да, кереклисича бир шукур этерлик тюлбюз Аллахха. Аллай бир ашхылыкъ береди бизге. Алай а, дунияда биз кёребиз, кимге эсе да Аллах кёбюрек береди, кимге эсе да азыракъ береди. Аны бла Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассалам айтханды: «Кесигизден онглулагъа къараб, джюрегигизге зарлыкъ, тарлыкъ джыйыб турмагъыз да. Анга бергенди Аллах ол байлыкъланы, мени уа былай джарлы нек этгенди, меннге былай аз нек бергенди деб турмагъыз да. Кесигизден онгсузлагъа да къарагъыз. Кесигизден къарыусузлагъа да къарагъыз. Кесигизден аз саулукълары болгъанлагъа да къарагъыз. Юйю, юйдегиси болмагъаннга къарагъыз. Ол сагъатда сиз Аллах сизге берген ашхылыкълагъа кереклисича шукур этерге ол таб боллукъду», — дейди. Кереклисича шукур этерге ол таб боллукъду. Не кёб кюрешсек да, Аллахны бизге берген ашхылыкъларына биз кереклисича шукур этерлик тюлбюз. Алай а, аны къатына келирге ол табыракъ боллукъду. Биз къарасакъ, бюгюн кюн, сёз ючюннге, кимни эсе да бир кёзю кёрмейди. Ол къарайды да, адамланы эки кёзлери да барды, кёрелле, ол зат бла хайырланадыла. Ол алагъа къараб турса, меннге Аллах аз ниъмат бергенди деб турлукъду. Алай а ол кесинден онгсузгъа къараса, эки кёзю да кёрмеген адамгъа къараса, ол ангыларыкъды. Ол ангыларыкъды Аллах анга къаллай ашхылыкъ бергенин. Къаллай ашхылыкъ бергенин, къаллай бир ниъмат бергенин. Анга кёре башха ишлеринде да, байлыгъы болсун, ахлусу болсун, иши болсун, джумушу болсун, ол затда Аллахха ол шукур этерикди. Кереклисича шукур этерикди. Ол дуния амал затлада алайды. Биз кесибизден онгсузлагъа къараргъа керекбиз. Бизни бюгюн кюн Аллахха махтау, Не тюрлю ашхылыгъыбыз да барды. Кирип джашар юйюбюз барды. Къышны суугъундан, джангурну сууундан, джайны иссилигинден джакъланыргъа джерибиз барды кирип. Бизни юсюбюзге киер кийимибиз барды. Ауратыбызны джабаргъа талай кийимлерибиз барды. Бюгюн келип, ким эсе да юйде шкафны ачып къараса, талай кийимле тагъылып туралла. Алайды да, алайды. Бюгюн кюн тепсибизде, юйде тюрлю-тюрлю хантла бардыла. Бир 50 джыл мындан алгъа, неда андан кёбюрекчикге алгъа къарасакъ, къаллай заманла бар элле. Быллай хантла джайылып джокъ элле да, джокъ элле. Гырджынны тюкенден талон бла сатып алгъан заманла бармы элле? Бар элле. Тюкенде джукъ болмагъан заманла бармы элле? Бар элле. Бюгюн кюнде да барды. Бюгюн кюн Аллах бизге ол ашхылыкъланы ачып турады. Биз Аллахха кереклисича ала ючюн шукур этебизми? Этмейбизми? Келигиз, къарайыкъ, дуния башында ненча адам барды ачлыкъда джашагъан, юйю-кюню болмагъан, киер заты болмагъан юсюне, джарлылыкъда. Биз алагъа къарасакъ, Аллахха бизге берген ниъматлагъа, ашхылыкълагъа шукур этерикбиз. Ол затны юретеди бизге Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бу хадисинде. Эм да алимлерибиз айтхандыла, Аллах берген ниъматлагъа, ашхылыкълагъа адам шукур этмесе, Аллах аланы къоратмай къоярыкъ тюлдю адамдан, дейди. Ызына сыйырмай къоярыкъ тюлдю, дейди. Кереклисича адам шукур этмесе Аллахха. Хоу, заман берликди. Талай бир заман берликди. Тюзелирми эди, къоярмы эди, къайтырмы эди, шукур этерми эди деп. Алай а андан сора Аллах ол затланы ызына алмай къоярыкъ тюлдю. Бюгюн кюн байлыгъыбызны джарлылыкъ этмей къоярыкъ тюлдю, биз Аллахха шукур этмесек. Ол себепден Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам юретгенча, Аллахха кереклисича шукур этерге, Аллахны бизге берген ашхылыкъларын кереклисича ангылар ючюн биз алай этерге керекбиз. Кесибизден онгсузлагъа, кесибизден джарлылагъа къарап: «Я Аллах, сеннге шукур, бу къадар ашхылыкъны меннге бергенинге», — деп, алай джашап турургъа керекбиз. Аллахдан субханаху ва тааланы тилейбиз, бизни кереклисича шукур бере билген адамладан этсин. Бизге берген ашхылыкъларын да сыйырмай, ахырыбызгъа дери ол ашхылыкъла бла бизге турургъа, бизни бла турургъа Аллах субханаху ва таала ол насыпны берсин. Аллах барыгъызгъа да разы болсун.